Tuleb ette posti ja tuleb ohtlikult värav alla ja pall on võrgus ja 1-0. Ja nii vähe oligi vaja, Maximilian Uge, teine värav sel hooajal, esimesele Ülevaadiale, teise lööb siit ja 13 minutit mängitud, kui Nõmme Kalju asub seda kohtumist juhtima. Vaikselt keerati kruvi ja Maximilian Uge nurgalöögi järgses olukorras selle palli lükkab sealt mõne meetri pealt sisse, palju ei olnud vaja ja hea nurgalöök see jälle oli ning võibolla võinuks ka Tammeka mehed selle eest postist puhtaks paremini lüüa, aga siit ta igatahes ära tuli ja 1-0 võideti just sellest penaltist Pärnut, kui nüüd pall värav alla ja ohtlikult on see seal lahti ja 2-0. Ja seal on teine olemas ja selle lükkab ära nüüd jälle sealt meetri pealt, seekord kus oli see Karl Mööl. Mööl lõb 2-0 ja nüüd on küll Tammekel juba väga raske 20 minutit veel mängida ja jälle teist korda nurgalöögi olukorras ikkagi eksitakse kaitses ja saab jälle Tammeka mees lükata sealt paari meetri pealt ning loomulikult lükata sealt ära. Aga seda ainult Andrei Järva rõõmuks. Pall veel ette ja seal on nüüd veel võimalus, Pehter tuleb välja ja värav on tühi ja sealt tuleb kolm. Aitspurje ja Tarmo Neemel, aga kahekesi nad koostöös selle ära teevad, nii et Aitspurje paneb punkti selle üle mängule ja jõuab siit ka veel suhteliselt tähtsuseta värava üle rõõmustada natukene, eks siin jäi üks olukord löömata ka, aga Purjelt siit tuleb kolmas ja tulevad lõpnumbrid ka selles mängus. Neemel on tegi eeltöö ja Pehteri käte vahelt tuli see palliselt välja tagasi ning värava tähistamise arvelt natukene tuli ilmselt juurde, aga 3 lisaminutit peaksid nüüd küll juba täis olema tegelikult. Ja nüüd Karhu lõpetab ka selle mängu. Proovime saada kohe väljaku äärest värsked kommentaarid ka asjaosalistelt kätte, nii et jääge liinile.